E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa chah siat pynyap u PA yong u Suvendu Adhikari. Ha wa kamtæ kammon jia ini waroh, tæ ton ap i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, ya subscribe leh ya u new channel, wei khñion ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka election yong uni u snem ha West Bengal, da man ko kawa mynsoo mynsnam wei chim yei mynsiem bru leh, wei i daw wa ong o kamtæ toh, ar sngi hadien wa jop khput ka BJP ya ka TMC ha West Bengal da 207 seat, da sdang pynban da ka thma. Heiwa, ha kawi ka liang da em ka Mamata Banerjee, kawa ym bien u resign kam ka CM, ha kawi won ka liang, ki paidbhur, wa yachoh yadat ya pynyap bru. Heiwa nin i miet won da chah siat yap u PA yong u leader ka BJP u Suvendu Adhikari, u wa da tip pyrtuit kam u Chandranath Rath, heipor kamwa 10:30 i miet. U Chandranath da chah siat yap u kat wa dang yah kari u, wei da em leh sa uwi won u wa yachong lang wa u ha katæ ka kari wa chah siat yap u, wei iti i thaw toh iwa tip kam ka Madhyamgram, ka Parganas District. Kiti kiwa siat pynyap ya u da ya plan chwa ki, neibhah hachwa wow siat yap ki ya u da em chwa kawi ka kari wa pyrchang wow pynsangeh pynwit pynthaba ya ka kari wa yah u Chandranath, wei hadien neitæ won, da wan ki kang da ka thuk thuk, dep tæ siat ki ym duna ya 15 16 kuli, dep tæ yut ki na itæ i thaw. U Chandranath da toh u kamwa le soo kuli ha kpoh, ha rupai wa ha khlieh, wei da khlad noh u, wei sa uwi won u wa ya emlang wa u leh da mynsoo u, wei da kit liboh ki ya u cha hospital. U Chandranath u wa 41 snem i rta da kreh u 20 snem kam u Indian Air Force, hachwa wow join politics u. Wei da slem bha kreh u ya u Adhikari kam u PA yong u, wei itæ toh nadooh u snem 2019. Wei toh leh u wa da yoh jingchaniah bha na u Adhikari. U Chandranath toh u wa na Chandipur, na ka district Purba Medinipur ka West Bengal. Hei yatoh wa ini iwa chah siat yap u Chandranath, ka party TMC leh da beiñ jur ko ya ini iwa jia, wei da beiñ jur ko leh ya iwa chah tynyap le ngut kiwa kreh ka party yong ka ini wa dep. Wei da dawa ko leh da ka CBI probe, khnang wa yow tipmit wei yow chem ya kiwa em kti, wei yow pynchitom ya ki katkam ka aiñ. Hei yatoh wa ini, neiliang uwi na ki senior advocate ka Supreme Court u Mahesh Jethmalani, da suba u ya ka party TMC wei da ong u, wa da toh u kem wei takit ya ka Mamata Banerjee, wa ya ki kang yong ka. Neiliang u Adhikari da khut u ya iti iwa chah pynyap u PA yong u kam ka pre-plan murder, namo kawa da dep plan chwa, kawa da plan da ar le sngi hachwa wow leh kamtæ. Kamwa man katæ ki pulit dang yaleh ki wow thooh yutip wei da yaleh ki leh wow check ya ki CCTV footage, yow poi chadooh kitæ kiwa em kti ha ini i kam. Kiwa da pynemkam leh da ki number plate thok ha wa leh ya ini i kam. Da ong u leh wa kani toh ka result yong ki 15 snem wa synchar ka TMC, deiwa ong leh wa katu ka BJP u sdang ko wow pynkhooid ya ki kang wa ki kam yong ki ha West Bengal. Neiliang ka bei yong u Chandranath ka Hasi Rani Rath, da yam kjut nood ka pli dep tæ ong ko, wa kwah ko wow chah pynchitom kiti kiwa em kti wow siat pynyap ya u khon ko. Da ong chooh chooh ko leh wa kam ka manbei wa em khon, wei sñiawthooh yei jingktang i mynsiem mynda dooh yei mynsiem yong ki khon, ym em u kwah ko wow chah phasi ki, tangwa kwah ko wow chah kset ki hapoh patok waroh chi jingim. Da ong ko leh wa yeini waroh da leh ki du neidaw wa da wan ka BJP hei bor ha West Bengal. Wei kamwa man katæ, da chna da ka Special Investigation Team ne SIT, deiwa yakrehlang ki officer na ka CID, Intelligence Branch, wa ka Bengal STF, yow thooh ya kiti kiwa em kti wow siat tynyap ya u. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, ya subscribe wei like ya ki video khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chiboon.